quality. ACS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Pare, doon tayo magagupay malapit sa tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. One, two, three, let's go! Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendog Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ito po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan din Lones, Pizza 9 sa bulanin na Hunyo taon 2025 sa pangaran ni dating konsihal Jacob Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, lado teknikal yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sintong lingkod, amigo sa radyo Alvin Liobit. Sundok kitang alas susunod pagkaaga. Simulcast over DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Siyempre naman sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na po sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, Get Wilson.
Siyempre, duman sa mga kamamata pasanangon niya na pagkaagad, good morning po. Welcome na digdi sa programang ini sa 1FM. Busy nga niya ng Department of Education today. Busy. And Department of Education. Ngunyan po tabi na aldaw na ini. Tapos siyempre sa Lunes. Sa Lunes makakamati na kita ning grabing traffic. Iyo man ang ganda. Sa bagay, so mga nasa college, day pamantaan sa college, nakabakasyon pa sana eh. Nakagraduate pa sana rin so iba. Nakabarakasyon pa sana so, sa college po. Actually, ano ba yun? Nagpipreparar pa sana po tabi para sa ralaogan. Siyempre sa mga pang tuition adi. Kaya puan mo na mag-prepare pag siring kayo ni. So pang first payment sa eskwelahan. Matapos po tabing mariglar so nakalihis na school year, semestre. Ngunyan mapo na naman po tabi kita sa 1. Malibungon sa payo adi. Malibungon sa payo pag siring kayan. Pero anyway, sabi nga ni po tabi, sabi kang kwan, ngayon chill lang. Anong churo-chill? Anong churo-chill? Churo-chill kakaan-kan kalukuhanan. Anyway, so sabi ko sa inyo sa kuyang pangapudan, duman sa mga magurang, mga kaakian sa mga magurang. Kasi yung mga kaakian na yan, once na nag-graduate sinda po tabi sa senior high school, pag nag-graduate sinda sa senior high school po, day maninda aram po kung ano ba ka nag-aarog sa kaklase. Ma-education man ngaya ko ta. So kaklase ko ngaya, education man. Ma-engineering man ngaya ko, engineering man sa kuwan ko. Ay ma-nursing man ngaya ta. Pero aram nindo, ay ma-BSB ngaya ko ta. BSB man sa kuwan. Nganyan po, aram nindo ta, siyempre experience ta yan. Aramon ta po kung anong mga kurso an pwede na kwaon kan sendong mga aki because actually kamo nagagastos eh. Kamo po tabi nagagastos eh, di ba? Sa mga aki nindo. Ngunyan mag-propose kamo sa aki nindo siring kay ni. Dahil nindo pagpirito na so kuan na ay siring kay ning gusto ko. Di po. Ipaliwanag nindo ko nata. Tangan po tabi na maintindihan nindo. Tapos sa mga estudyante man dapat po na maging matagas man ang sa indong mga utak. Ang isipon nindo sa futuro po. Tapos mag-research ka mo ari na mga kurso in demand na pwede ka mong makapag lang ka po ang trabaho, no? Na makakuha ka mo ng trabaho tulos after your graduation. Ganun yon kasimple. Tapag na maula kita digdi, maula ka mo, nakagraduate ngaya, nakatambay. And remember po na ngunyan, ilingon nindo dahil ko pinag-discredit po ang education ngunyan Actually, ang mariray ngunyan, so secondary, mga may major English, math, science, yan. Mariray po tabi. Pero yung mga elementary education, elementary education, wala po talaga. Kadakol-dakol na mga nagtapos, kadakol-dakol na nagtarapos sa education po, ura man ki dahil man nakakalaog sa trabaho. Sa ibong po kan kadakol-dakol na item na iguan Department of Education. Diba? Kadakol-dakol na item kung ilingon ta sa mga nagtapos tapos po tabi mga pasado na sa board exam na mga educator, mga teacher. Kung ilingon po tabi niya to, kulang panganian item na yan na kinakapos ang DepEd. Nata po ta ang DepEd mo yan, kinakapos po. Nata. Kasi, day po nin, may item, day nin pansweldo. Takulang po tabi ang kwarta na ipinagtataukan national government. Tangani na mataparan iyan. Ta kasi, pwede tang ibaba yung ratio kan estudyante. Kulang yung classroom, kulang po tabi. Taon-taon, dahil man nagbababa po ang mga estudyante. No?
Dahil man nagbababa ang bilang kan estudyante kundi po nagdadakuli yan. Taon-taon. Tandaan nindo yan. Nagdadakuli yan. Kaya lang, ano ang magiging approach kan sa tuyang gobyerno? Is it ipapriority tayong sektor kan edukasyon o ipapriority ta po tabi yung infrastructure? Ganun yun. Kasi ako nailing ko ngunyan, mas priority kan gobyerno, even duman sa mga local, sa mga leaders tanig di sa lokal, ang priority ninda po tabi, iyo po ang priority ninda, iyo po tabi ang infra. Si Christopher Bigtas, good morning tabi, tabi sa imo, okay? Di ba? Mas priority ninda, why? Sinda po nakaramkaan. Natangaya priority kan mga politiko. Kasi, nganyan, mapuno naman kita ma-budgeting. October, pagtukaw po ng July, maging sa lokal, mga munisipyo, siyudad, probinsya, even sa kongreso, masubmit na po so presidente ay so palasyo mga kanyan kan propose national budget, national expenditure program anapudkaan. Isusubmit iyan sa Palasyo Malacanang, kan Palasyo Malacanang sa Kamara de Representantes. So kamaraman, iyo po ang maghihimay, magkakaiguanin mga budget consultations, budget hearing, kung pira ang pwede. Ngunyan, kung papabayaan ta po sa mga kongresista na iyo sana po ang hihiling kan budget, kung papabayaan po tabi sinda po ang grabe ang grabe po ang budget. Sinda grabe ang budget sa mga proyekto. Panduwa, mandain-lain. Mandain-lain po ang binabudget na dahil man pwede. O yan na, tupad. Tupad. Ini po tabing ano yan? Akap. Dapat ini, arali una ini. Pasensya na duman sa mga nakarensibi na gustong kuha ng 5,000. Ini po arali una, anday dapat na halion dyan. In fairness po, ining so tabang kan gobyerno para duman sa mga estudyante. Urog na po ining pinagtatao kan DSWD. Kapag college ka, ang DSWD, 10,000 ang pigtatao. Iyan, nakatabang yan po. 10,000 is 10,000. Iyan po, napapaduman talaga sa estudyante pang gastos o dinadagdag po tabi sa tuition fee. Pero kung ining tupad, tapos ini po tabi na akap, imagine nindo na sutupad, kukuraon sa mga tao sa barangay, magtatrabaho nin pirang aldaw, magrulinig-linig dyan sa tinampo, magsirigid-sigid tapos na. Doon nakatabang man sa kuwan. Pero iyan, band-aid solution man sa na yan, pangbakal kisarong sakong bagas, tapos so akap, inan dapat, panduwa, sa edukasyon po, na dapat na tawanan atensyon, iyo po tabi ining health. MAEP, I think yung MAEP, dain na po. Ang MAEP po, sa mga private hospital, kay puhan yan. Kay puhan yan po. Ano daw kung saan ulas na, dain na kan, duman ngaya sa pondo ngaya ni congressman, pondo ngaya ni kan mga congressman digdi, kan pondo kan, ano daw po kung dain na dyan, kung mapupwede, mas tawanan ta po tabi ng focus yung DSWD. O nga, so po, imbis na itawad in pondo po kan DSWD, ay kan sa congressman, itaw na lang po tabi sa DSWD o kaya sa Department of Health. Tadigdi sa digdi baga sa mga public hospital, actually, no balance billing naman talaga. Ura na zero balance yan pag nagkuhan ka, lalakawon mo na sana. Dahil ka na pagparapadiripin silang sa tao. Alimbawa ngaya dyan sa public hospital, alimbawa BRTTH, Bicol Regional Hospital and Medical Center. So dinara dyan na pasyente, ang bill niya 100,000.
do pigpapaluwas. Kaya lang, ang problema, magagastusan pa so pasyente. Malakaw ka pa ngayon duman, mapasamba pa, kadakol-dakol po. O simple man sa nabaga, alimbawa senior citizen dyan sa hospital, nag-bill min 100,000. O, unpaid health, o kita, kinakaltasan automatic. Automatic ka muna po, bill. O tapos kung saan pwedeng kuhaon, duman na po tabi. DSWD, saro na lang. Tapos sa DSWD man, iyo man magduduman sa mga sa hospital, sa records, kung si Sena ang pigluluwas. At ang po tabi na pasil na sa tao. O, paano nga yaso sa private hospital? Pwede ba kita dyan magbugtak din? Sa bigbubugtakan man ang din ng DSWD. Iyo man po tabi ang gibuhon. Iyan po, so ikakarahay, dito na pagparaparagihon sa mga congressman. Tangon yan, mas, yung mo yan. So, pasyente, makikiulay pa naman sa kampo kang congressman na matabangan lamang. Uyugon mo yan, pobre na nga ni, ginibot ang makilimos. Inyan sila po tabi digdi sa tuya eh. Iba po tabi duman sa Amerika kisa digdi talaga eh. Ang Amerika, pag ginawa ko ba, bubulong ka na sana, maluwas ka. Balang sa gobyerno, digdi sa tuya. Kaya puan mo pa po tabi na magparadulong-dulong kung kisay dyan. Nagaro ka makilimos. Kasi, ang nangyayari ngunyan, imbes na pasil, pipadipisil po, nagigibo din paagi yung sa tuyang gobyerno, taganing pipadipisilan, gigibo ta po tabi digdig, gabos politika. Sipunin do yan iyan na tupad. Iyan na akap. Iyan na pagbangtao po tabing tabang sa maip. Imagine nyo do, gabos po tabi ka bumaduman makikiulay sa congressman, nakisay po tabi hali so budget kang congressman, ay pitbo po dyan, bako gobyerno man giraray. So hindi po ang kaipuhan na baguhon ta. Ini ang kaipuhan tang baguhon na sistemang ini, na paaging ini, tangani po na matawanan ta nin tama na serbisyo pang salud, asin pang edukasyon, so sa tuya na mga kababayan. Ganun po kasimple yan. Di ba? Pag nag-bill, automatic. Yaon ang records baga sa hospital, kukuha din do po. So DSWD, ang gigibuhon po tabi, oral daw, mag-ihiling siya kan record. Pag ibinugtak duman, ang pabayaan ta sa mga sa private na gustong magbayad, sa mga mayayaman, ma-aircon. Pag na-aircon, dahil ka nakasabay, mabayad ka. Pag susaward ka, dapat po na, ilingon po tabi ini, dapat, kung kaya man sa nang isiro billing ta na. Kung gusto talaga po tabi, magkaigwa kita nin matanos la serbisyo. Gamit po ang pondo, ang pondo po tabi kan taxpayer. Yung mga ang ginagibo kasi siyempre maduman ka sa kwan, utang na buot mo, maduman ka nga kay kwan, maduman nga kita kay kong, mapatabang kita. May utang na buot ngunyan, so may utang na buot ngunyan po tabi, so tao. Taduman siniro balance na pwede man sana po tabi nata, so kwarta kang congressman, kwarta ito niya, bako po people's money yan na dapat po sararuan sa kuta na. Alimbawa sa salud, dapat ang magtabang DSWD tapos ang Department of Health. Pasil sa nabaga, di ba? Katarabang so PhilHealth. Pag kaya kan PhilHealth, sumatatada masalo so DSWD. Bako nang may limit so DSWD. O 5,000 sa nangya so DSWD, madumang ka ngaya sa Congressional District. 10,000 man sa Congressional District, maduman sa PCSO, uni man. Bako,
Ang kaipuhan po tabi, yung madalian na proseso. Ginigibot ako niyan is pinagpapadipisil ta sa proseso po tabi, na supposed to be, dapat po tabi, pasil sa raman. Yung gunman, matitigbako na sa pasyente. Imbis na kasi konsyon kang pasyente, pig-asikaso pa, so, dumanon sa kwan, dumanon po tabi sa, ano yan? Experience ta yan. Nahihiling ta po tabi, experience ta yan eh. And then, nahihiling ta po tabi yung pangangaipukan tao. Pangangaipukan tao po nahihiling ta. Na dapat po tabi na ini, may taonin, kaya baga kung ilingon mo, satisfied ka ngaya sa performance kan gobyerno, dae. Why? Yung gobyerno po, iyo ang nagpapadipisil sa tuya. Tama naman yung sinasabi kang tao because sa mga experience sa gobyerno, nagaganding tabang, ako man sa na po tabi, nadipisilan akong maray, may magsurvey sa kuya, ay di ako kumbinsido sa gobyerno. Nata. Dipisilan maglani sa gobyerno eh. Na supposed to be dapat, dahil na yung tao magrarani sa gobyerno, yung gobyerno po ang magrarani sa tao sa nangangaipo. Ganun kasimple yun. Di ba? Dito man kayo po na magparapanaon ng 5,000 ang gobyerno? Inda ko lang nyo na bagong set po kan Senado. At sana ining mga senador dahil din nagtataram po tabi na gagada ng nandindan akap tapos ang tupad. Sana po mangyari. Masaludar ako digdi po tabi sa mga senador na ini. Tani po, siguradong daing garamitan sa politika. Ano pa man ang gamiton mo? Wala na so kaakap. Di ba? Ano ang gamiton mo? Wala na tupad. Bala kang sa buhay mo. Kung may kwarta kang sa diri, di magpatupad ka, magpaakap ka. Kung may sa kwarta kang sa diri. Iyo po yan. Iguana kitang 25 minutos makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Magbabalik pa po tabi ang programa ini pagkalampas kayo ni. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New
White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 31 lang pa sa alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon. Bangong kumaka-bloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. One, two, three, let's go! Alright, so balik kita digdi sa programa po. Igwa na kita ni 36 minutos makalihis at alas 6 din pagkaaga. Ang barangay election nagrararin na po. Ang barangay election. Gustong sabihon, taso mga makaragawad ba kapitan, busy na ngunyan sa barangay eh. Iyo, kagawad kapitan. Naka-election pa sana, so iba igwapa. So iba igwapa eh. Iyo, gwapa pagka so iba, pait-pait pa. Igwanin mga pang tao. So iba, kung siyempre kung saan ka naging leader, duman ka man po mahagad din tabang niyan. Kung nanggana susendo po tabing kaapil, kung nanggana so politiko din dog dinara, may pagkakataon man po tabi ka mo niya na may pagkakataon ka mo niya na matabangan, ta siyempre nanggana eh. Takunda eh, siyempre dahil man po tabi ano man itabang kaan. Tapos so iba siyempre na mga namadaralagan potro
Maski na pirdi po, madaralagan po otro, matabang manggirarayan. Taan eleksyon, daro diretso na po tabi ini. Dahil naman niya atrasan. Ha? Di niyang atrasan. Kaya lang, ang problema naman ni Dungon yan, kung kamu po tabi, ikanadagit kan eleksyon, kamong mga leader, ikanadagit kamo kan eleksyon, may problema kamo niyan. Igwang ni ako nadagog, abirdaw nga niya. At ngunyan ngayang barangay eleksyon, masabutan mo ngayang ginibo mo sa muya. Magbabaralusan daw eh. Okay. So, pasadaan tayo na si Merx. Police Staff Sergeant Mercolito Lubinillo Jr. Hali dyan sa Campo General Simeon Ola. May report. DWGO Live Report. Merx, come in. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga kantabay sa programang Tigil ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isinagawa po sa ilalim ng pamumuno ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5 at alinsunod sa direktiba ni Chief PNP Police General Nicolas D. Torre III na paigtingin ang kampanya kontra illegal na droga sa buong bansa ang isang matagumpay na bypass operation sa Purok 4A, Barangay Dallas, Labo, Camarines Norte kung saan naaresto ang dalawang magkapatid na high-value individuals. Kinilala ang mga sospek na sina alias Mary at Mark, kapwa-residente ng Barangay Tugos, Paracali, Camarines Norte. Nakuha mula sa kanilang pag-ingat ang kinatayang 250 grams ng hinihalang shabu na may halagang 1.7 million pesos. Pinangunan ng operasyon ng ODRD o RPDE 5 sa pakipagtulungan ng Labo Municipal Police Station, Provincial Police Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit ng Camarines Norte Police Provincial Office at sa mahigpit na koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya ng Labo MPS ang dalawang sospek para sa kakulang dokumentasyon at disposisyon. Maharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon kay Police Brigadier General Dizon, walang humpay ang ating operasyon laban sa illegal na droga. Patuloy tayo magsagawa ng malalim na investigasyon at masinsinang operasyon para matigil ang pagkalat nito sa rehiyon. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lubinillo Jr. Nag-uulat para sa Tingog ni Barangay. Salamat, Merx, sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako sa programa. So, low pressure area na yaon po digdi nakalaog sa PAR. Kalat ko na tabasahon ta. Kung makuha digdi sa pag-asa di. Takasuha pon grabe suuran na grabe so uran po kasuhapon. Yan. Okay. Yan o ni. Yan. Konta na ini. Basahon ko muna. Ilingon takon mo oran pangon yan. Okay? Ano ini? Okay. Una tata ora digdinin. Ako ni. Alas 3 po tabi ingon niya na pagkaaga ang low pressure area pinagkakarkulo susog po sa all available data na nasa 255 kilometers sa northwest kan Baler Aurora, nasa 85 kilometers west northwest kan Bacnotan La Union, 17.1 degrees north. Then na 119.7 degrees east southwest monsoon. Ining habagat po nakakapiktar sa Southern Luzon, Visayas, and Damagin sa Mindanao. Yan, iyo po yan ha. Iyo po yan ang weather update tangon yan. Nasa kuan na pala nini, arayo na. Nasa may Aurora. Pero ang sabi,
magdadara pa po tabi inin mga paguran sa tuya because siyempre yaon pa so epekto talaga kayan kadlo pressure area pandua yung habagat. Pero ang habagat day pa man ini makusog nin maray taan kakusugan ka na bagat Agosto o July, August, mga kabangan kan July iyon na yan tapos Agosto yan diyan na po tabi niya to mahihiling yung habagat. Yan tama mamatian po na grabe. Okay? Kaya ngunyan ang epekto ang nakaapektar talaga sa tuya iyo po tabi ining slow pressure o kaya pirang aldaw kitang pag-uran, no? Pirang aldaw po tabi na linabulabo kita kan uran. Linabok-labok kita kan uran pirang aldaw ini. Di ba? So anyway, duman sa tuya po tabi na mga kabarangay siguro, lalo na dyan sa mga paralawod dapat na maging maingat kita tibad kung magkusog-kusugan paros di at least nasa gilid ka mo habagat season na kita ngon yan okay? Ege ano paan sa tuya na mga bareta ko niyan? Taralaogan na po ang klase. Siyempre po nagmamahal talaga yung mga school supplies. Ang DTI kasi day mo man po tabi matiwalaan basta-basta kan report. Maduman ay naday man nga naglangkaw o tapos pag nagbakal ka grabe ka alangkaw nga grabe nga dalion nga maubos o kwarta ko ngayon dit man sana parehas man sana binakal ko kan sarong taon o kasi naglangkaw man talaga. Okay? At ang DTI ang sistema kaan mamonitor mo yan tapos susunod na semana pure minang antataramon dahil nga yakipagbabago. Pero igwapalan. Okay? Di ba? Ibagaan sistema ngo niyan. Taganing makatipid ka mo so mga pinaglumaan po tabi na dahil panagamit po tabi kanakalis na kanakalisis po tabi dapat siguro na pakarayunta. Dapat po tabi na pakarayunta tangani na dahil kitanin diferensya di. Tas simple man sana yan. Simplihon man sa nabagayan. Anyway, may pirapadigdi po na mga may nagluwas ko niya na pag-aadal urat yan na ining bareta sa bareta ka sa tuyang mga pag-iriba tapuson ko nga ini may nagluwas po tabi ngonya na pag-aadal na ang sabi digdi ang sabi po tabi 53% kan mga Pilipino ang nagsasabi na sinda po tabi pobrihonon man giraray 53%. 53%. Kuwan mo yan? Ang nagsasabi po tabi na pobrihonon sinda. Dito ba yan po tabi pwedeng baguhon because iyan ang sa indang pagtubod kung na po ton anong yan, kumusta nga buhay ay pobrihon mga yan kasi namamatian ninda alanganin man po tabi so sufisyente ang kwarta mataram na pobre sinda talaga po na namamatian ninda ini ang totoong survey na tabi digdi kasi aramindo ang sweldo talaga ababa ang sweldo even digdi sa tuya alam po sa Bicol region ang sweldo tapo tabi dapat nasa 415 ngunyan 415 po tabi ang sa tuyang sweldo dapat ngunyan ang kada aldaw mo 415 makahusto doon sa imo dayman kukaon dyan so allowance mo or aldaw pagkakan mo
Di ba? Dahil man talaga po tabi pwede, makakatabang ko ta na ining so ipinasar kang Kamara de Representantes. Kaya lang, medyo pagpasaran po tabi, 200 pesos across the board, siyempre maagi pang Senado. Yung mga senador, may mga reaction man. Gano'n nga alang kawon man yan, dahil man niya kakayahonan, pwede nga sang gatos. Okay, bagang sabi ko sa indo, pinasar kan kanakaaging simana. Ipinasar po kan Kamara de Representantes. Bako gustong sabihin na ipinasar so 200 pesos across the board legislated with increase po tabi throughout the Philippines po sa nasyon, kada rehiyon po dadagdagan mo. Bako gustong sabihin po na okay na ito. Tamay Senado po, tabay cameral bagasinda. Alimbawa, so Senado naggibo man in bersyon 100. Maagi po yan sa bicameral conference committee. Pero mananggad nga di 100 sa nga di sa Senado ang sunodon ta. Itatawan yan sa Malacanang. Ang presidente, bako man po tabi tunto. Taan pinag-iisip kang presidente, makatama daw ini, makaapiktar ini sa mga negosyo. 100 pesos. Makaapiktar daw sa baka ngayon makaapiktar rin sa negosyo. Di ba? O ito dapat nga pagadalan. Kaya ining kuha na ini, malabugon ini. Pero supposed to be, makakatabang ko ta na ini sa satuyang mga minimum wage earner. Kung alam mo asang 200 pesos. Makakatabang ini po tabi because dakulao na yan. 2,000 plus yan. Na idadagdag po i-increase sa satuya. Na at least igwa kang panggasolina oral daw na dagdag. Iyo po yan. Kung iyan po mangyari, ang RTWPB, yung mo yan, digdigan isa tuya, 40 pesos, yung idinagdag po tabi, ginibo pang hulugan, 20 pesos baga, nguna. Tapos sa December, 40 pesos na. Idadagdag naman sa 20. Kaya magiging 435 ang magiging minimum wage na digdi sa Bicol region. Iyan po ang tunay. Kung dagdagan tang sanggatos, 435, magiging 535, pwede na. Pwede naman. Kaya lang, ang problema digdi daw mag-araki ak sa mga small and medium enterprises, mga negosyo po tabing saradit. Maybe digdi sa mga darakulang negosyo, kayo nindang makaagapay po tabi digdi, pero digdi sa pagabot sa kuan, talagang ako pigiling ko, delikado delikado. Na dahil po tabi talaga makaagapay, digdi sa ano yan, sa sistemang ini. Di ba? Masakit po tabi na pag-ururonan iyan. Sa kabaga. Di ba? Kawawa daw yung mga negosyo Dako lang siyempre. Taminsan baga isipon taman, ano ang kakayahan kan sa tuyang employer? Pag day kaya kan sa tuyang employer, siyempre masara. Day kaya Day kaya. Kung kaya kan employer, fight. Day problema. Saka. Di ba? So yan po ang nahihiling ko digdi na senaryo sa tuya. Kaya malabugon pa ini, maugma ko ta na. Makakabawas ko ta na ini sa nagsasabi na 53% kan mga Pilipino out of 10, 10 mga anom na Pilipino pobre. So apat muro mayaman. So apat mayaman. So pobre. Diba? O kasarabay dyan siyempre sura trabaho. Pero hindi ko din do po, dahil ka mo pertarambay, maghanap nin matrabahoan maski sa ditang sweldo, okay na yan, at least igwa ka mong pangbayad sa utang. Dahil man ka mo makautang kundi ka mong trabaho Ang dataramon, ano nang utang ka, ano may bayad mo? Ano man yung bayad mo? Mautang ka ngayon, ano yung bayad mo?
O yan naman talaga ang sistema eh. Di ba? So anyway, diyan po kita may diferensya. Okay? May diferensya talaga. Kaya siguro ining solving ini dapat na pagkadalan po tabi kan sa tuyang gobyerno, ano ang pwedeng solusyon digdi? Tangani na at least may baba ini sa ang 53%, may baba po tabi ini. Bako ini solusyon ng akap ha. Tan akap pag nakakuha kang 5,000, tapos na yan. Kinaaga, nura naman so 5,000 mo, ubos na. Madali yun bagang pira ko niya. Yo? Ano kang 5,000 na? Ege, si Nestor Kagitla. DWGO Live Report. Polcom, formal nang ipinagkaloob ang Police Executive Service eligibility sa mga kilalang opisyal ng pulisya sa 19th conferment rights na ginanap sa DILG Polcom sa Quezon City. Si kabahaging Nestor Kagitla may report. Nestor Kamin. May kabuang 40 opisyal at tauhan mula sa Bureau of Immigration ng sumailalim sa Specialized Tabimi na Balintawak Martial Arts training bilang bahagi ng pagsasikap na pahusayin ng operational readiness at frontline response capabilities. Ang inisyatiba sa pagsasanay ay umaayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang mga ahensyang nagpapatupad ng batas sa pamamagitan ng capacity building at paghahanda sa seguridad. Patuloy na binibigyan ng administrasyon ang pangangailangan para sa mataas na sinanay na mga tauhan na may kakayahang itaguyod ang pambansang seguridad at maghatid ng tumutugon na serbisyo publiko. Ang pagsasanay na idinisenyo upang bumuo ng mga kasanayan na labanan ang kamalayan sa sitwasyon kasama ang 20 lalaki at 20 babae na lumahok mula sa iba't ibang frontline at mga unit ng pagsisiyasat. 12 tabimi na balintawak instructor ang nanguna sa sesyon na nag-aalok ng praktikal na pagtuturo sa mga pagtatanggol sa sarili na batay sa tradisyon ng martial arts ng Pilipino. Pinuri ni BI Commissioner Joel Anthony Biado ang inisyatiba bilang isang mahalagang hakbang na paghahanda ng mga tauhan ng immigration para sa mga hamon sa mundo. Ayon kay Biado, ang pagsasanay na ito ay nagpapatibay sa pangako na bigyan ang mga frontliner at investigador ng mga kasanayang kinakailangan upang maprotektahan ang kanilang sarili at ang publiko kapag nahaharap sa mga panganib sa seguridad. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pirana ini. 4 minutos na sana antes mag alas 7 din pagkaaga. Alas 7 po ang DWRL Bareta alas 7. Digdi po sa 1FM. Since siyempre simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Okay? Ayos. Na kuan. Alright. Sabi baga po, nagtitios ngayon kita sa katuntuhan. Di man nata, ginusto ta na magtios kita. Kasi talagang kulang sa oportunidad sa trabaho. Ini ang dapat na tawanin tsansa kang gobyerno. Na nakuang kita na tuod kita duman sa puro kita politika politics. Puro po tabi kita politics. Iyon na isip ta, puro politika po. Di na kita nakapag-isip kung ano ang pwede. Tapos ang iniisip ta yung madalian, ban-id solution po tabi. Ban-id solution, akap. Imbis nang gamiton tayo yan para sa pag-isipan ta po, ano ang posibleng mga pwedeng livelihood program
duman sa mga nagtitirios. Livelihood program. Diba? Alam pwede na itauta. Na makapag-kwansinda, makapag-adal kung ano ang dapat nagibuhon ninda sa sendang buhay. Tapos kasi pag may mga saradit, may mga negosyo yan, maski sadit yan o dakula o nabagay yan, natabang yan po tabi. Ba? Iyo po yan. Dakula o nabagay yan na makakatabang sa satuya. Saradit na negosyo. Sige, anyway. Maparam na gayda ko digni sa programa. Download po. DWRL Bareta alas 7.